أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان والحمد لله صلى وسلم على النبي خير ما قد علم. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وهدانا. صلى عليك الله بارك الذي بك يا مشفع خصنا وهدانا وانزل إلى أوصاف طه المجتبى وحضر لقلبك يمتلئ جنانا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من الله الذي أما بعد. Alhamdulillah, segala puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di waktu yang penuh mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala di bulan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diceritakan Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur Al-Adani. Itu beliau ditanya sama seseorang. Ketika beliau ditanya sama seseorang, "Ya Habib, apa dalilnya engkau untuk mengadakan maulid?" Terus Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur Al-Adani mengatakan, "Apakah Rasulullah SAW ketika ingin memberi syafaat kepada engkau ada dalilnya? Apakah Rasulullah SAW ketika ingin memberi syafaat kepada engkau ada syarat-syaratnya?" Enggak, Rasulullah memang cinta kepada kita, berarti cinta kepada Rasulullah SAW. Yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberi contoh kepada kita untuk berselawat kepada baginda Rasulullah SAW. Allah Ta'ala telah memerintahkan kita salat. Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita zakat. Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita amal ibadah. Apakah Allah melakukan hal itu? Tidak. Allah enggak melakukan hal itu terkecuali satu hal yang Allah Subhanahu wa taala selalu memerintahkan kepada hambanya, itu Allah dan para malaikatnya mencontohkan kepada hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ayat ya ayyuhalladzina amanu itu sebelumnya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikatnya. Kenapa di sini di fil mudhari? Itu fil mudhari berarti dari zaman tersebut sampai hari kiamat Allah taala berselawat kepada Rasulullah, enggak ada putus-putusnya. Begitu juga kita ketika masuknya bulan Rabiul Awal atau bulan Rabiul Anwar, kita masuki bulan dengan berbanyak selawat kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Al-Habib Ali Al-Habsyi mengatakan dalam bait syairnya, "Ma'na farah bin Nabi asalina ya dunya marhaban bin Nabi syahrul ramatul umum." Barang siapa yang bergembira hari kelahiran baginda Rasulullah SAW, itu Allah Ta'ala bakal melanggengkan hubungan dia kepada Rasulullah SAW. Yang mana manusia ketika hubungan langgeng ada musibahnya, dia putus hubungan. Tapi ketika kita berselawat kepada Rasul, ketika kita memperbanyak cinta kepada Rasulullah SAW, itu Al-Habib Ali Habsyi mengatakan, barang siapa orang yang bergembira dengan datangnya bulan Rabiul Awal, Allah Ta'ala bakal melanggengkan dia sampai hari kiamat kepada baginda Rasulullah SAW. Ini nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau Rasul udah melanggengkan hubungannya dengan umatnya, itu di hari kiamat kita nggak usah melongok lagi, Rasulullah udah melihat kita. Kita nggak usah cari-cari lagi, Rasulullah udah melihat kita dengan cahayanya kita. Amin ya rabbal alamin. Itu diceritakan Sayyidatina Aisyah menceritakan pada suatu hari beliau menjahit baju. Ketika menjahit baju di zaman dahulu itu bawahnya bukan lantai, tapi padang pasir. Otomatis ketika barang jatuh ke bawah langsung hilang, nggak kelihatan. Akhirnya jatuh, hilang, jatuh. Ketika jarum tersebut jatuh, akhirnya mati lampu, obornya mati. Nggak ketahuan. Sayyidatina Aisyah nggak melanjutkan jahit karena barangnya udah nggak ada. Ketika itu Sayyidatina Aisyah bingung bagaimana ingin menjahit baju. Faqad dakhala baituhu bi dhaw'ihi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah pulang dari berdakwahnya mencahayakan rumah Sayyidatina Aisyah dengan wajah yang sangat mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seraya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencahayakan rumah tersebut sampai-sampai Sayyidatina Aisyah terperanjat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, ya Habibi, wahai kekasihku, ma'adwa wajhaka, alangkah bercahayanya wajah engkau ya Rasulullah." Seraya Rasulullah SAW menjawab kepada Sayyidatina Aisyah bin Ridha, "Wahai Aisyah, wailun liman la yarani yaumil qiyamah." Wahai Aisyah, rugilah orang, celakalah orang jika dia tidak melihat wajahku nanti di hari kiamat. Sampai-sampai Sayyidatina Aisyah takut. Sayyidatina Aisyah ummahatul mukminin,
sahabat Rasulullah, zaujatul Rasulullah takut. Kenapa? Nanti di hari kiamat enggak lihat baginda Rasulullah SAW, apalagi kita. Sampai-sampai Sayyidatina Aisyah bertanya kepada Rasul, "Ya Rasul, limanlah yang tidak melihat engkau ya Rasul?" Seraya Rasulullah berkata, "Al-bakhil, orang yang pelit." Orang yang pelit dari apa ya Rasul? "Alladzi la yusalli alayya idza sami'a bismi." Orang tersebut ketika mendengar namaku Rasulullah Muhammad enggak bersalawat kepada Rasulullah. Dan Allah Subhanahu wa taala itu mengkiaskan untuk hambanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dikiaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada satu orang, jika satu orang ini memberi orang satu hal terus dibalas 10, apakah dia tidak berbanyak pemberian tersebut? Pasti ketika dia tahu bakal dibalas 10 kali lipat, dia bakal berbanyak. Kenapa? Karena hartanya dia bakal berlimpah. Walaupun dia keluarin 1, dibalas 10. Dia keluarin 20, dibalas 20. Dia keluarin 2, dibalas 20. Dia keluarin 3, dibalas 30. Begitu juga ketika kita berselawat kepada Allah, Allah berselawat kepada Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala membalas salawat kita 10 kali. Ini nikmat dari Allah Subhanahu wa taala yang dikatakan dalam bait syair, "Alimis salati 'ala Nabi Muhammad faqbuliha hatta man bi ghairi taraddudi a'maluna bainal qabul wa raddiha ila salati 'ala Nabi Muhammad." Itu dikatakan amalnya seseorang tergantung dengan niatnya. Jika dia ria, Allah Ta'ala gak bakal menerima amal ibadah yang disebut-sebutkan dengan Allah dan dengan hamba. Ibarat kita manusia, kita makhluk, kita nitip sama orang, kita pegang duit 10.000 nitip sama orang. Ketika kita titipin, kita suruh beli makanan. Dibeli makanan 5.000 buat kita, 5.000 buat orang. Itu duit kita. Harta kita, milik kita. Layaknya 10.000-nya buat kita semua. Tapi ini dijualin. Yang satu buat kita, satu buat orang. Apakah kita nggak marah? Kita marah. Ini duit kita. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala, ini lisan dari Allah. Ini mulut dari Allah, ini hati dari Allah. Ketika engkau ibadah melakukan karena Allah dan karena manusia, Allah nggak bakal terima. Allah nggak bakal terima menduakan Allah Subhanahu wa taala, terkecuali satu berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika kita selawat kepada Rasulullah dengan cara khusyuk kita, dengan cara tafahum kita, dengan cara tadabbur kita, itu madatnya dari Allah bakal banyak. Sampai-sampai diriwayatkan dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu itu dikatakan, "Ma min abdin yusalli 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta kharaja malaikatu ila malaikati ila Rabbir Rahman fa qala Rabbir Rahman idhabu ila qabri adibi fa innahu fi hayati yusalli 'ala Nabi Muhammad faktubu ghufrana minhu." Itu diceritakan daripada riwayat Sayyidatina Aisyah. Ada satu orang berselawat kepada Rasulullah SAW di masa hidupnya. Ketika itu dia meninggal. Ketika dia meninggal, Allah Ta'ala pengen mengadab orang tersebut. Saya malaikat bangkit untuk menghampiri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan malaikat itu menjadi saksi, "Ya Allah, ini di masa hidupnya dia sering berselawat kepada kekasih Engkau, itu baginda Rasulullah SAW." Seraya Allah Subhanahu wa taala ketika mendengar malaikat berucap seperti itu, Allah Ta'ala memerintahkan malaikat, "Udah gak usah diazab lagi, langsung masukin ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala." Kenapa? Rahmatnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam satu riwayat, ada satu sahabat datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ini sahabat bertanya kepada Rasul, "Ya Rasul, apa amal ibadah yang paling ampuh untuk di muka bumi ini?" Akhirnya Rasulullah SAW mengatakan, amal ibadah yang paling istimewa di muka bumi ini adalah berselawat kepada Rasulullah SAW. Akhirnya sahabat tersebut berkata kepada Rasul, "Ya Rasul, kalau begitu aku jadikan 1/3 hidupku untuk berselawat kepada Engkau." Sampai-sampai Rasulullah SAW menjawab, "In zidta fahuwa khair." Jika engkau bertambah selawat, maka itu lebih bagus. Akhirnya sahabat tersebut berkata, "Ya Rasulullah, kalau begini setengah hidupku untukmu ya Rasulullah." Rasulullah berkata, "In zidta fahuwa khair." Kalau ente nambah lagi lebih bagus lagi. Ya udah kalau begitu ya Rasul, seluruh hidupku untuk engkau ya Rasulullah SAW. Sampai-sampai Rasulullah SAW yufahammu yufardamu. Allah Ta'ala bakal menghilangkan kesetresan kau, dan Allah Ta'ala bakal mengampuni. Allah Ta'ala
ketika kita berselawat dengan khusyuk kepada baginda Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala melihat dari baginda Rasulullah yang khusyuk, Rasulullah yang tadarru', Rasulullah yang sayang kepada hambanya, niscaya Allah taala memandang Rasul, memandang hambanya, Allah taala bakal mengampuni dosa hamba tersebut lantaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu di kota Tarim ada zaman dahulu, di kota di Hadramaut zaman dahulu ada namanya, lupa nama ulamanya, lupa. Ketika itu ulama lagi berdakwah, wali tersebut lagi berdakwah. Ketika lagi berdakwah pengen minum, nggak ada minum. Zaman sekarang ulama dakwah disambut. Tola zaman dahulu tidak. Zaman Rasulullah dilemparkan kotoran onta, zaman Rasulullah dilemparkan batu, tapi ini ulama gak diapa-apain, gak disambut, gak diapain. Akhirnya ulama tersebut datang ke sumur untuk mengambil minum. Digerek itu air untuk mengambil minum. Ketika digerek nggak ada talinya. Akhirnya datang anak kecil satu gerombolan anak kecil datang kepada ulama tersebut, datang kepada wali tersebut. Seraya berkata anak kecil tersebut kepada wali, ya dai wahai sang pendakwah, ente ngapain nungguin di samping sumur? Begini wahai anakku, ini ada sumur, cuman aku mengambil sumur ini nggak ada kabelnya, nggak ada talinya, gimana aku mengambil? Akhirnya anak-anak ketawa, ente ngambil sumur pakai kabel. Kalau kita mah tinggal diludahin udah keluar, kita ludahin ke sumurnya udah keluar sendiri. Coba kalau begini ente lihat, sebelum dia lakuin, dia yakin, dia pasti dia berselawat kepada baginda Rasulullah SAW. Ketika dia berselawat kepada baginda Rasulullah, itu sumur diludahin 3 kali, airnya muncul. Kata ulama tersebut, ente nggak mungkin baru selawat sekarang. Amal ibadah ente apa? Yang bisa melakukan ente seperti mempunyai keramat seperti ini. Akhirnya orang tersebut berkata, aku di setiap harinya berselawat kepada baginda Rasulullah SAW 2.500 kali. 2.500 kali. Kalau kita salat zuhur 2 kali, salat asar 2 kali, maghrib 2 kali, subuh sekali. Kenapa? Di waktu kosong kita bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW. Itu dalam qasidah Nabiyul Huda la tansani min syafaati ya Rasulullah, wahai Nabi yang memberi petunjuk, jangan lupakan kami daripada syafaat engkau. Kalau Rasul nggak mau melupain kita daripada syafaatnya, kita memperbanyak selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah taala menjadikan kita, Allah taala mengizinkan kita untuk merasakan kelezatan berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbil fa'alna bi barakatihim wa hdina al-husna bi hurmatihim wa min afi طريقتهم وموافاتهم من الفتن ما تكلمنا على بتزام وتقبل العفو منكم.